Ũneenany'a katĩ wa silikalĩ na ũlei yũkĩte kũvika mũthya mĩthenya mĩvũthũ yũkĩte, ĩndĩ wĩthĩĩtwe na itulumo kauta kavinda kamwe ũyamba kũũngama ĩtina wa ngalĩko syelĩ kũema ũkwatĩanĩa maũndũnĩ mana ma ũneenanĩw'a, ĩndĩ ĩtina mesa kwĩw'ana na ũneenany'a waendeea. Nzama ĩĩ ya andũ 10 na ĩla ĩtongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wah yĩkwatĩw'a kũnengane livoti ya mũthya kwĩ President William Ruto na ndongoi ya Azimio Raila Odinga. Ĩndĩ atongoi ma Azimio matongoew'e nĩ Raila nĩmevĩtie kana mayĩkithĩlĩĩla saii woo wĩw'anonĩ ũla ũkũetwe nĩ livoti ĩsu, ethĩwa maũndũ ma kũtheesya ngalama yĩ ĩũlũ ya mĩkalĩle na kũvingũa sava sya ũsakũani mũvĩtu mayĩthĩwa livotinĩ ĩsu. Kĩĩ kĩumya mũthya ata? Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa na Benjamin Mwaka. Kĩuutani kya maandamano ma ũlei kumanwa na maũnungunĩsyo ma kũlea kwĩanĩw'a nĩ ũndũ sese ya ũnyuvani mũvĩtu yatwaiwe, vamwe na kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle syaĩ itina nene ila syaunĩie ngũ ĩsyawa ya ũneenany'a wa silikalĩ na ũlei vakuvĩ myei 7 o yu mĩvĩtu. When we engage in a bipartisan approach, it is not a game of numbers. It is a game of reason. Ũneenany'anĩ wa mbee wa silikalĩ na ũlei waĩ ungu wa nzama ya amemba 14 ya bipartisan, ungu wa ene ivĩla Gitonga Murugara, mũyumbe wa Tharaka, na wokili Senior Counsel Otiende Amollo, MP wa Rarieda, vala ĩtina wa myei kauta ya ũneenany'a vayakwatĩkana ũsũngĩo. Ngalĩko ya silikalĩ yatetaa kana Azimio ĩtindĩa kwongela mawendi meũ mesanĩ ya ũneenany'a ũũ kĩla mũthenya. The other side gave us their second league to negotiate with our people. Former Prime Minister, my brother, hatukatai salamu, hatukatai maongeo. What we say, somebody who has been bitten by a black snake, even when you see a black pot, you run away. Azimio iko tayari kuongea. Wacha, nani, Kimani Ichung'wah ongee na Kalonzo. Na wewe kaa kando, Ruto kae kando, Raila kae kando. Mimi nimewaambia wapande washuke, waende kulia, waende kushoto, waende mbele, warudi nyuma. Hakuna handshake, hakuna nusu mkate, hakuna hiyo wanatafuta. Na ĩtina wa bipartisan kũvalũka, ĩnakuie vinya wa ndongoi kuma nthĩ sya nza kũũngamĩa raundi ya kelĩ ya ũneenany'a wa oyu wa NADCO, yaani National Dialogue Committee, ungu wa ene ivĩla Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka atongoesye ngalĩko ya ũlei mesanĩ ĩĩ, na mũyumbe wa Kikuyu Kimani Ichung'wah atongoesye ngalĩko ya silikalĩ. And the difference between our issues and theirs is the issues affecting the people, and especially the issue of the cost of living that is escalating every day, is the bottom line. Why don't they deal with the issues and the concerns that Kenyans are raising? That's what they should be dealing with, not looking for scapegoats. Nimewaambia, mimi niko tayari kuongea na nyinyi, lakini tunaongea mambo moja. Wacheni, kama wewe ni kiongozi wa sasa, ama wewe ni kiongozi wa jana, ama wewe kiongozi wa kesho, musipange mambo ya vita Kenya. I must congratulate the president because he has put his foot down. Anasema mazungumzo yaendelee. Na kwa sababu ya kuonyesha msimamo huo, hata na sisi tunazidi kumtambua. Tungojee wakati wa kipindi kingine. We are here to announce that we are ready. We are particularly ready to return to Bomas of Kenya. Azimio is not interested in handshake. This is serious national work. If ever there was a moment that this country should come together, it is now. Together, as leaders from both sides, have agreed that we don't have the luxury of failing. We cannot afford to fail. Ituĩ nene sya ũneenany'a ũũ ungu wa NADCO inaĩ kũthĩnĩkĩa kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle, kũsukuma silikalĩ ĩvetange mwĩao mweũ wa kĩnandũ, kũthĩnĩkĩa kwa vamwe ũseũvyo wa IEBC mpya na kũthũima ĩseso ya ũnyuvani mũvĩtu, vala nayo silikalĩ yaetie mesanĩ ũneenany'a ĩũlũ wa kũseũvw'a kwa IEBC mpya kwa vamwe, kũĩmĩa kĩ-mĩao ovisi wa ndongoi ya ũlei na ũla wa mũnene wa maminista, vamwe na inandũ sya ũthũkũmi sya ayumbe NGCDF, kya maseneta kya Oversight na NGAAF kya ndongoi sya amwaitũ. Nimesema hata kama wanahitaji ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali, awe na ofisi kubwa, tumtengenezee tarumbeta kubwa, awe anasema asubuhi, serikali imekosa hapa. Jioni, serikali imekosa hapa. Ateo, ĩtina wa ũneenany'a ũũ kwĩvunĩla, nũnesie ũkũna matambya kauta na ona kũkony'a maũndũ ma ene nthĩ, o ũndũ ũmwe na makundi kĩvathũkany'o mate ma kĩsilikalĩ. We should be reducing constituencies, not increasing. We have too many counties. We should reduce counties, not increase counties. Na yu ũneenany'a ũũ nũvikie ĩvindanĩ ya vata ya kũandĩka livoti ya mũthya na matu ma kũvalũka nĩmambĩĩie. Ndongoi sya Azimio syĩthingĩlĩla ethĩwa ũikony'a maũsũngĩo ũndũ wa kũthĩnĩkĩa kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle, vayĩthĩwa vata wa kũmĩneenanĩsya livoti ĩ mbungenĩ. Ĩngĩ meenda livoti ya mũthya yĩelesye kwa ũtheu ũndũ IEBC yĩmbie kũseũvw'a kwa vamwe, o ũndũ ũmwe na ũelesyo wĩ na ũtheu ĩũlũ wa ĩseso ya kula mbĩtu sya ũsumbĩ ũndũ yatwaĩwe. Saa hii Kenya hii, kuzaliwa ni very expensive, kuishi ni very expensive, lakini kukufa, it is even too more expensive. Sasa maisha yakishakuwa ngumu, kila mtu analia baba aje. Mimi naambia baba, usijaribu kujitokeza. Walisema we huwezi. Ukisikia Raila Odinga amenyamaza, he understands table manners. You can't be eating and talking at the same time. If they have not addressed the issue for IEBC, then that report is not complete. We shall shoot it down. Kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle kwĩthĩwa kũilasimĩthya silikalĩ kũkunĩkĩla ĩngĩ mĩao ĩmwe yake ta mwĩao wa mwaka ũũ wa kĩnandũ na ũla katĩ wa syĩndũ mbingĩ ũnaetie koti mbingĩ ta kwambatya VAT ya mauta kuma kĩlungu kya 8 ũla wa ĩana kũvikĩa 16 ũla wa ĩana. Ĩngĩ ũnaetie kĩnandũ imbya kya nyũmba kĩla athũkũmi aingĩ maendee kũĩvĩa kũvikĩa oyu, na kĩtuminĩ kĩu kũtuma ene nthĩ aingĩ maendeea kũvinyĩĩka kĩ-ũkwati. Syĩndũ ila nzama ĩĩ ya NADCO ĩkomanĩte kyumwanĩ kĩĩ kũya Masakũ ĩwetie no nginya yĩkale nthĩ na mũvĩa wa kĩnandũ na kũikunĩkĩla kwa vamwe. There are proposals on the table, principally those that touch on taxation and something like the housing fund, which also falls within that ambit. And it's those issues that we want to engage the National Treasury further on. It is important that we hear from Treasury, and that is where they should help us crack that issue. Because at the end of the day, they are the ones who collect the revenue, they are the ones who dispense, of course, service government programs. Na yu itu ii mbya syambĩĩe kwĩkũmbĩla ũneenany'a ũũ o na mbee wa livoti ya mũthya kũnenganwa mbungenĩ. Wonany'o wa nĩvatonyekana nĩ wĩanĩsyo wa woni ũla imwe sya ndongoi nene silikalĩnĩ syĩthĩĩtwe ithingĩlĩla kĩla ĩvinda. Hii dialogue inafanyika Nairobi, mimi kama Ndindi Nyoro siungi mkono. Na the reason ni hii. Tulienda uchaguzi. And since we are clear hakuna handshake, na tunajua hakuna mkate nusu, badala ya kupotezea hawa wale wakati, wacha dialogue ikwishe. And nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Tuache hiyo mazungumzo yaendelee. Ikienda vizuri, sawa sawa. Isipoenda vizuri, isipoenda vizuri, isipoenda vizuri, si tuko na njia, si tuko na njia, si mko tayari? Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma va mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka.